Dia muna Marcos Sinawi. Jongkong dohan dengan ison na tutuan ni Huta soalnya nang hapar balok nang aca persijuni-juni. Asabe kamu wajoro kota mula-mula. Ditikyon Hopar tulad na di ulat na silohan dinarohan ni na dito ni Huta di sondo Hopar balok soalnya na kabersulit-julit soalnya lang nani pangurubi kona ni haus Huton betul so dia pendor masih bersatu kalau kamu na soalnya jalo akan nani
Tuan ni huta suang songoni ma dohot tu saringkat suang songoni ma nang dohot tu na tua ho parbalok suang songoni ma nang dohot tu parsijuli dulu raja nami lumumay ba di ulot tadi bagasas sa daron ima na majalo paso-paso parbagason ima anak nami dohot parumain nami siat coron itu hatta marhitin ako sonay raja nami di pasahat tamudo tu hami songod dalam nami dalam muna manupaki hami asima rohani Tuhan saya lihat Tuhan tamarihamu atah sehato doho panjang di umur gabi mana diulah di tanahku Raja Situmorang na niyang bangat Roma kamu Raja Nabi siap Raja di gula-gula Nabi do rombongan na siap baik damang ka paano mo na umani asap kamu mau umani ada siap kaya ako Jadi penurun Nabi Gabi Raja di Nabi nomor nakapak kami tutup di antara Nabi Ramon di buku laman nomor rapang nomor jual si kebumen sinon di nomor hide di nomor jalur paso-paso yang anak kotai sian hurian itu hati berhite na posona berhite ima buru tunggu situ jelas di rohan Nabi berhite ima tongalong buru buang kain perbuat 1.000 asa harta ini atau ngalong buru asa berhite di angkatan yang Nabi asa pir haratong tubuh
asa dapok matong sa hatas dua-dua asa pirpoki gol-gol pasalongan pirma to dimuna di selunda raja ng gogor namin lucu-lucu matong nang dia kapasabotan Nggak itu. asa si titi siompa kolang-kolang pengarapna tuk songonipe berwe pirma bur pasat tabi namang buru saya mata di batama namang guhit gudang pas-pasu asa saat solu 1 3 ras Luga pasatan moras pintuamu raja di pamoran namin lelek may tamangulu igogop to kita makanarigan jadi nawaku pasatan ma tulaw dorong so huruf kami hata nami ingat tutungan di bagas muna marga sibulun jalanungga di buat kami nakiningan songon harbuipir nalaho si pasahaton nami Tuhan muna jadi hatani emang baru dohoron nami mah songon didok ni na tua-tua tintimen na natinopa hotang law-lawlang guna tung songon ipe boras sipiriton di nabuhubab kami batuat tadi bata manggona manggoki pasu-pasuna asa pirma poki baul-baul mapasalongan pirma ton di muna saluhna say di panggugopot tuhat tamadi hamuna saluhna apkanarigan saat sulu saat tubotian nunga di pasahat tami Tuhamuna songon harbui pirsian hami tulang asa saat kita salun daun gabian jala koras somasa songon lima atasian hami tulang Sudah saat tamu tutongan di alaman nabi di pasahat raja Indo di pasahat boras sibiriton di tuhagi anak kamu agiak maduturan dan nabi songon duduk dihamak kabuda kulai saya kiri ke tutu tempat hari gelek bo olak diok tujuan nyarion berhitai raja nabi habibe tumasai nasi itu rohan nabi agiak batu tu soal dedok di hatari itu tua asa pirinda poki bol pesanongan firman dokter ini habib berburu juru-juru di hula-hula ya kapan mau takut amen istabat tua ini dapat komandasi borot debatado siluat tua horas mahita salhuna di barorot saat disulut saat penemutean luka di pasah rajai ima songon boras sibur di tondi tu kami gelengmu dedek ma rajai magulu horas dana kabean jadi songon raja nabi di bagasan tikion naik rumah kami perburungmu lau manomba kamu akak gula-gula nabi saluhuna Darwa kota songkongan alang guru kami gak ada kami dinas di rohani hula-hula nami dinas di rohani nami di nalaho manomba raja di hula-hula ima kami di son asa benda mengubah gondak somba-somba asa somba kami gula-gula nami Tuhan nolak tema dia mau baru nami di takas kuida hami di patulung hamuna dia kaperbuini holong muna marhitiawan mual tio so pasok buas nami doh ringi situ suara so pala suara nami
amang guru tohoma tutupak ni gajar pak ni hora pak atu tu mama nak gajar apa pun nak hora di boto hamudu nang mawasane jala bunga-bunga nang tangan nabi di bengka mona asi marwan itu na tong amang guru marhite dia kata yakta dapo masuk atas tua-tua asa binangan di shopping pa binongan tara bunga susakar ba tong apor di lumang masa tua gabi mana jula muna sinur mana binabang horse bahwa dal an betul aku latang nabi besudio amang guru dohor masuk atas dua bago mana maharto dulu marobian horse mahal na mancalo di saluna horong itu hula-hula muna batang-batang pamatong pasok-pasok itu jadi nawa nabi tu dia baita ala kamu si amang guru tu hela nabi dohor guru nabi tujulu asaro kami di Masa kamu jolo? Kenapa kamu mau bakti? asa roh mahal di marmeme imanya na kon nami la si somba lihat nami asa tung lihat panggabian lihat parawasan padahal ada udinya negeri Oh, you know, okay.